það sem ég ætla að tala fyrst bara svona það sem aðeins að extenda Python, taka þessa grunnhluti í Python, það sem við erum búin að tala og aðeins að extenda þá. Og fyrsta sem ég ætla að tala decimal, ég ætla ekki að tala sérstaklega mikið hann, því við erum örugglega ekki nota hann, það bara svo gott að vita hann sé til. Ég tala í fyrsta tímanum að heiltölur í Python eru large, a big integer, sem við kallum það, sem því að þau getur bara verið einn stórar og við viljum. En floating point tölunar, þess að komma tölunar í Python eru ennþá native float. Það bara held ég ykkur grunar að það sé bara efficiency ástæður af hverju það ekki arbitrary precision float, alveg eins og það sé arbitrary precision heiltölur. En þær eru tamt til, við getum importaðið með í mótur sem heitir decimal. Og það er klasi sem heitir decimal og þar getum við bara smíðað arbitrary, sem sagt, bæði nákvæmar heiltölur, þar er að segja, þar innihalda ekki hennan floating point error sem að kemur, það er náttúrulega þekki þetta tölvuhöfun, af því að við erum að tákna tugatölur í binary, þá eru tölur eins og 1,2 og 2,2 sem maður ekki hægt að geyma með fullu nákvæmni í binary og þá lendum við svona skekki, svona floating point error. Ef við leggjum saman 1,2 og 2,2 þá fáum við skekki upp á eitthvað pínulítið, einhverja pínu litla skekki en það er samt skekki og þetta getur alveg magnast ef við erum að gera þetta ítreka. En ef við tökum decimal og hérna búin til decimal tölulega 1,2 og 2,2 þá gerir Python þetta rétt. Hann býr decimal sem er 3,4. Og sama hérna, því að hérna er önnur skekkja upp á, hú veist, pínlítið eitthvað 5 × 10⁻¹⁷ en hún verður ekki ef við notum decimal. Já, þannig að þetta er sem sagt bara arbitrary, þið getið stillt hversu nákvæmar þessar tölur eru og hversu mikla nákvæmni þið viljið og það náttúrulega bara tekur meira minni því meira nákvæmni sem viljið en þetta er allavega mjög flottur móti en svona það er sjaldgæft að maður þurfum að nota en yfirleitt eru floating point tölurnar bara nógu góðar. Næsta sem við talum eru hérna ræðartölur. Python býður upp á fraction module sem er mjög þægilegur sem þeirra kemur að ræðum tölum. Þannig að þetta skulle nota ef þið þurfið alveg 100% nákvæmni og eru líka með ræðartölur. Oftast erum við nú að tala ræðartölur í forritum. Þannig að ef þið þurfið alveg nákvæmni upp á hár þá getið þið notað ræðartölur. Og þetta þýðir bara brotið 2 deilt með 3. Og legg það við brotið 2/3 plus 1/3 er verið bara 1/1 og þið getið alveg borið þetta saman við heiltölur eins og við viljið. Það virkar alveg Python hérna útverðar allt svona sem að þeir búist eða sé útverðt er útverðt. Já, hérna sjáum við til dæmis að við býtum fraction af fraction smiðurinn getur tekið náttúrulega teljara og nefnara, getur tekið floating point tölu, getur tekið streng sem inniheldur floating point tölu eða streng sem inniheldur brot. Sem er þá bara sama að segja 9,5 og setja inn í hérna. En já, sjáum við munun á því að setja inn floating point tölun 1,2 sem að er ekki hægt að tákna með fullri nákvæmni í binary. Þess að hún er óendanleg hérna, þetta er óendanlegt brot í binary. Sjáum við munun að setja þessin sem streng. Þá fáum við fulla nákvæmni, hérna fáum við eitthvað sull. Já, og svo setjið þetta inn og svo getum við sótt líka hérna teljara og nefnara alltaf. Og það er miklu meira hægt, ég bara getið lesið ykkur til um þetta.